KFM News Regional. Idol Dennis, go! Dead on the spot, iti 15 anyos, iti ito nasusugatan met dati ina nga agtawan 30, hasta meten iti kabsat na nga agtawan iti 8, akalpasan iti pan nakadungpar, iti nagbaliktad nga 10-wheeler truck, iti barangay Kapintalan, Karanglan, Nueva Ecija. Sigon iti report manipod iti PNP, dagiti biktima ket magmagnamaban kuma iti simbahan, nga sumeten iti panakapasamak iti disgrasya, nga nakadungparan dagito, ibabayan iti nagbaliktad nga 10-wheeler truck. Nakaro ang suksuwatan dagiti biktima gana nga pimusay iti dua, kakada ito'y napasama ka disgrasya iti 15 anyos, ken kastameten iti nana, gabat panakapandag iti ulo da piman. May basar pa iti report, sigon iti truck driver na wanti preno, iti madisgrasya iti nakamat nga lugar. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramet.